C'est quoi ce film de malade qui a fait sensation au Festival de Cannes avec des aliens ultra vénères qui attaquent une petite ville? Les critiques parlent d'un niveau d'action rarement atteint, alors ça c'est les critiques positives, mais il y a aussi des critiques négatives qui disent des choses très intéressantes, certaines dont on peut tenir compte, d'autres dont personnellement je ne tiendrai pas trop compte et je vais t'expliquer pourquoi, et puis je vais te dire tout ce qu'on sait sur ce film, notamment sur sa date de sortie. Moi c'est Draven, abonne-toi pour réfléchir la science-fiction. Donc ouais, l'histoire c'est celle d'une petite ville comme ça qui est attaquée par des extraterrestres. Alors on sait pas grand chose, hein. Petite ville qui se situe à côté d'une zone démilitarisée, donc il y a peut-être un lien avec ça, je sais pas trop encore. Et donc on va y voir à la fois les forces de l'ordre et les habitants qui essayent de lutter contre ça. Un casting majoritairement coréen, mais également la présence de Michael Fassbender et de Alicia Vikander là au milieu, même si on les voit pas dans la bande-annonce. Et franchement, les plans ont l'air fou, et apparemment ça se confirme dans le film. J'ai vraiment vu des retours de projection de Cannes qui étaient hallucinants, où les gens se levaient pour applaudir à la fin. A priori, c'est ultra généreux. Alors, les critiques négatives, qu'est-ce qu'elles disent d'intéressant? Les critiques négatives, elles disent que la première heure, le film dure 2 heures, hein, la première heure serait complètement folle, mais que ça retomberait un petit peu dans la deuxième heure. Ok, admettons, c'est vrai, alors ça c'est un peu dommage, c'est toujours un peu frustrant quand un film démarre à 100 à l'heure et qu'après ça redescend et que ça remonte plus vraiment au même niveau. Mais là-dessus je suis pas inquiet, je vais t'expliquer pourquoi dans un instant, parce que la deuxième critique négative qui revient énormément, c'est que les effets spéciaux sont dégueulasses. Ok, admettons, sauf que le film il est pas fini. Là il est projeté en festival certes, mais a priori il ne sort que à l'automne prochain. Donc le film il est encore loin d'être terminé. Donc le montage peut être revu, mais les effets spéciaux, ils ont encore largement le temps d'être finalisés. Alors c'est toujours moche pour le réalisateur de présenter un film qui n'est pas totalement finalisé en festival, mais ça arrive plus souvent que ce que tu penses. Donc moi, j'ai grand espoir dans ce film qui s'appelle Hope. J'attends vraiment de connaître sa date de sortie précise. Pour l'instant, à part automne, on ne sait pas grand-chose, mais franchement, vu les retours, dis-moi, c'est quoi le plan qui te fout la chair de poule, moi, dans cette bande-annonce? Moi, franchement, c'est cet énorme vaisseau qui arrive à un moment, j'ai trop envie de savoir de quoi il s'agit, mais apparemment des plans comme ça, il y en a plein, notamment avec ces aliens fous.